Loron di'ak, bem-vindo iha ha'u-nia channel. Iha playlist materi ASIT ida-ne'e ita sei esplika, ita sei koñese em geral kona-ba database. Iha tempu dijitál agora, iha era dijitál ida-ne'e, kuaze ema barak ou ema hotu-hotu uza hotu ona ekipamentu sira hanesan telemóvel, komputadór, laptop no sira seluk. Ita mós baibain asesu aplikasaun barak iha ita-nia telefone, ita-nia laptop ou ita-nia komputadór, liuhusi maneiras online no mós offline. Bele uza internet, bele mós la uza internet. Buat sira ne'ebé mak ita halo, buat sira ne'ebé mak ita asesu iha ita-nia ekipamentu sira-ne'e, ita sempre rai ita-nia data, ita sempre save ita-nia dokumentus, ita sempre rai ita-nia informasaun iha laran. Ita bele rai, ita bele manipula fila fali, ita bele asesu fila fali kuandu iha database iha laran. Baze dadus ne'e hanesan termus ida husi teknolojia komputadór, ne'ebé nia benefísiu ne'e barak tebetebes. Maibé importante, nia benefísiu mak atu forma armazenamentu dadus iha tempu ou iha era dijitál de agora. Nune'e ita-nia data wainhira ita atu buka fila fali, ita ulun lalika moras. Tuir nia definisaun, database ou baze dadus hanesan kolesaun data ou kolesaun dadus ida ne'ebé jere ho forma ida ne'ebé bazeia ba kondisaun balu ne'ebé interligadu, ho nune'e fasil ba ita atu jere i atu maneja. Liuhusi jestaun ida-ne'e, utilizadór ou ita hanesan user ida, fasil atu hetan informasaun, atu rai ita-nia informasaun, atu apaga ou atu hamoos ita-nia informasaun, inklui mós atu manipula. Komprensaun seluk kona-ba database maka sistema ida ne'ebé funsiona hanesan kolesaun file, kolesaun tabela ida, kolesaun arkivu ida, ne'ebé iha ligasaun no rai iha média eletróniku oioin. Ezemplu, kuandu agora daudaun, server husi Google nian kan iha rai-liur. Maibé ita Timor bele asesu tanba saida? Tanba dadus sira-ne'e iha ligasaun ba malu hela. Facebook mós hanesan, kuandu ita atu asesu Gmail, email ruma mós hanesan. Server ne'e la iha Timor. Maibé ita bele foti, ita bele maneja, ita bele save iha ita-nia média eletróniku, ezemplu, telefone laran, ou laptop laran, ou komputadór laran, naran katak iha ligasaun ho internet. Kuandu ita uza média-média sira ne'ebé mak iha ligasaun internet, hanesan ohin, Facebook, Google, YouTube, i Gmail no sira seluk. Komponente importante husi database ou baze dadus, karik ita atu kria database ida, ita presiza komponente haat. Karik ita atu kria database ida. Primeiru hardware, hardware ne'e ha'u halai liu ba iha storage device, média ou ekipamentus ne'ebé mak atu uza hodi rai ita-nia data. Kuandu ita uza hard disk, ita uza storage media, ita presiza komponente tomak ida ne'ebé mak hanaran server, biasa ema bolu. Hodi rai ita-nia data. Tanba hard disk rasik labele operasionál kuandu la iha komponente tomak ida hanesan server, hanesan komputadór ida. Depois sistema operasaun, kuandu atu kria database ida, ita mós presiza sistema operasaun, hardware iha ona, oinsá hardware ita bele uza, ita presiza sistema operasaun, bele uza Windows, bele uza Linux. Hotu ona ita instala database ne'e, ita harii, ita dezenvolve database ne'e rasik. Database ne'e atu uza halo saida? Tenke determina, iha database laran ne'e saida de'it mak ita atu rai. Tenke determina, determina ne'ebé, determina database nia laran. Ikusliu, sé mak atu uza? Sé mak atu halo? User mak sei uza, ou user mós mak sei halo. Ne'ebé komponente importante haat tenke iha kuandu ita atu harii sistema baze dadus ida. Instrumentu hodi kria database. Se ohin ninia komponente, agora nia instrumentu. Instrumentu ida atu kria database, kuandu ema ne'ebé mak hatene halo database tiha ona, mínimu ita presiza buat ida DBMS, Database Management System. Ita presiza software ida ne'ebé mak atu uza hodi maneja ita-nia database. Ne'e mak ita hanaran DBMS. DBMS rasik kompostu husi komponente rua. Ida Relational Database Management System, ida tan naran Overview Database Management System. Iha ne'ebá hakerek dehan katak, ita-boot sira haree iha ne'ebá, RDBMS ou Relational Database Management System, ida tan Overview. Kuandu iha database iha relasionál, ita hetan interface husi driver, SQL engine, transaction engine, relational engine, no storage. Nah, diferensa ho Overview, Overview iha language driver, query engine, transaction engine, ho storage engine. Se kuandu Relational Database Management System ne'e haree liu ba iha ninia relasaun entre sistema, user, ho database nia rasik. Haree husi nia backend, haree husi nia kotuk, haree husi ninia script, haree husi ninia kode. Maibé kuandu Overview of Database Management System, nia haree liu ba iha interface oin. Haree liu ba oinsá user ne'e bele uza. Tan ne'e mak iha ne'ebá iha language driver. Atu kria database ida presiza língua ida para komputadór ou sistema ou hardware bele koñese user ne'e hakarak halo saida. I depois iha ne'ebá iha query, perintah, command ida, mandadu ida. Ha'u hakarak halo database kona-ba estudante. Presiza linguajen ida. Diferensa ho SQL engine, SQL engine ne'e haree liu ba iha nia database rasik. Iha SQL engine iha query. Iha SQL nia laran ita presiza language atu ita-nia sistema, ou atu ita-nia database ne'e bele lee. Ohin sei hatudu ba ita-boot sira kona-ba ninia modelu. Konseitu jerál husi database management system mak ne'e. Ita presiza aplikasi. Aplikasi ne'e bele barak. Depois database sira seluk, database management sira seluk, depois ninia em geral mak ne'e. Tanba database management system ne'e la'ós de'it bele barak, ou seja, nia relasaun barak. Depois iha user, user ne'e ema ne'ebé mak halo, hanesan mós ema ne'ebé mak uza. Data hatama, nia halo data hatama, database management system sira seluk foti, hatama, aplikasi foti, aplikasi hatama, tau iha laran. Oinsá atu tau, iha ne'ebá, ou seja, database management system sei define. Ne'e atu halo ba ne'ebé, ne'e atu uza saida. Depois nia sei grava, nia sei halo nia query uluk tiha lai, nia sei haree ninia manda, nia manda atu halo saida. Depois nia update, depois nia maneja. Hotu ona save iha hardware laran, iha storage area, hard disk laran, hard disk iha ne'ebé, hard disk iha server laran, ne'e iha server. Oke, depois mak nia define, iha ne'ebá define database ne'e basa, oh, karik ba iha relasionál, mai relasionál. Kuandu database ne'e ba iha hierarki, halo ba liu ba hierarki. Kuandu database ne'e ba iha flat file, ba iha flat file. Kuandu ba object, nia halo ba liu object. Ya. Ne'e ezemplu paling fasil. Ya, karik ne'e bele barak la halimar. Bele multimedia database mós iha, audio database mós iha. Barak para mate. Depende ita define database ne'e atu uza hodi halo saida. Konseitu husi relational database mak ne'e. Relasaun kada tabela, relasaun kada gravasaun, relasaun kada data ne'ebé ita atu rai. Ezemplu, tabel 1 ne'e ko'alia kona-ba estudante, tabel 2 ne'e ko'alia kona-ba dosente, tabel 3 ne'e ko'alia kona-ba valór, tabel 4 ne'e ko'alia kona-ba planu estudu, tabel ida tan ne'e ko'alia kona-ba saida, oráriu, tabel ida tan ko'alia kona-ba graduasaun. Ita atu haree estudante ho dosente nia relasaun oinsá. Depois ita atu haree tan, ezemplu ne'e oinsá ida, hanesan valór karik ho nia relasaun ho dosente ho estudante nia oinsá, oráriu nia relasaun ho graduasaun ho sira seluk nia oinsá. Ne'e mak ita bolu Relational Database Management System. Maibé kuandu overview, atu haree user ne'e atu uza aplikasi, halai ba iha ne'ebé. Depois ne'e ita haree liu ba nia prosedur. Ezemplu, sé mak atu halo database, sé mak atu uza, sé mak sei dezeñu, i sé mak sei kontrolu. Depois halo data ne'e ba iha ne'ebé, uza iha ne'ebé. Oke, ne'e ezemplu database engineer, nia mak dezeñu, depois database administrator, nia mak maneja. Hotu ne'e programmer, programmer ne'e mak kria, hodi haree database ne'e loos ona seidauk, kapás ona seidauk. Sé mak uza ikus liu? End user, end user ne'e hanesan ema ne'ebé mak ladún komprende kona-ba database, maibé nia mak sei uza de'it. Nia mak sei halo operasionál ba. Sistema administrator mós tenke iha ema ne'ebé mak kontrolu. Hardware ne'e, ne'e, orsida iha hardware laran ne'e mak ida database ho data ne'e, nia rai hela. Ne'e overview ne'e hanesan nia prosedur de'it. Maibé kuandu relasionál, ne'e relasaun por kada tabel iha laran, iha ita-nia sistema laran, iha ita-nia hardware laran. Maibé kuandu overview, ne'e husi liur. Buat ne'ebé mak ema tenke komprende. Nia lala'ok nia prosedur mak ne'e. Ne'e diferensa entre relasionál ho database. Agora kuandu ita-boot sira aprende kona-ba database, ita-boot sei hatene liu kona-ba ida-ne'e. Ne'e, ita-boot dosente, ita-boot mestre sei esplika kle'an liután kona-ba relasionál ho overview ninia diferensa ne'e oinsá. Tanba ba ema sira ne'ebé hakarak aprende programmer i halai liu ba iha database, tenke komprende oinsá konseitu atu halo relational tabel. Kuandu biasa bolu ERD, Entity Relation Diagram nia naran. Nah, tenke komprende. Antes aplikasi ema uza, relasionál tenke halo didi'ak tiha lai. Mak foin ita tau iha overview. Overview ne'e kuandu ha'u la sala, nia halai ba DFD, Data Flow Diagram nia naran. Alur ne'e oinsá, ninia fluksu ne'e oinsá. User atu uza oinsá, admin atu edit oinsá, ne'e sei haree ne'ebá. Haree husi software database ninian, ita fahe ba rua, software ba database. Iha ne'ebá, iha high level software ho low level software. Ha'u seidauk pernah uza ida low level, ha'u baibain uza mak ida high level. Maibé ha'u lee fila fali, low level ne'e kuandu atu uza database sederhana. Database ne'ebé ke simples tebetebes. Ne'ebé mak la presiza ligasaun, la presiza koneksaun. Halo tabel ida de'it hotu ona. Ne'e low level, biasa iha ne'ebá iha Btrieve ho Tsunami Record Management. Ne'e Btrieve ho Tsunami Record Manager. Maibé kuandu high level software, ne'e iha ne'ebá barak tebetebes, i kompañia boboot sira biasa uza. Software-software ne'ebé mak bele atende database ne'ebé ho eskala boot tebetebes. Btrieve ho Tsunami labele. Oke, ezemplu, hanesan kompañia boboot hanesan loja, eskola, institutu do governu. Ne'e biasa, ne'e obrigatóriu tenke uza high level software. Se lae sira-nia data ne'e sei la aguenta. Hanesan ezemplu Microsoft SQL Server, Oracle, kuandu MySQL, kuandu ha'u biasa uza, ha'u uza tiha ona mak Microsoft SQL Server, Oracle ha'u seidauk pernah uza, MySQL, ne'e ha'u uza, Postgre, data, Microsoft Access, depois, ne'e lai. Biasa ne'e iha naran MariaDB. Ne'e la iha, ne'e la iha, ne'e la iha. Ida-ne'e biasa ami uza, biasa uza. Ita-boot sira, apabila kuandu atu aprende database atau apabila kuandu ba programming, minimal tenke hatene rua ka tolu husi high level software ne'ebé iha. Ne'e para imi bele sai referénsia. Ida-ne'e mak di'ak liu, bainhira ita-boot sira hetan projetu ruma atu halo aplikasi karik, atu halo programa karik, ita-boot bele deside hakarak uza database ho plataforma Microsoft SQL Server, Oracle ninian, Microsoft Access, Postgre ou MySQL. Oke. Tipu husi database, iha 12 ninia tipu. Ha'u la hatene agora keta aumenta karik. Maibé ha'u hatene iha 12 iha ne'ebá. Tuir fontes ne'ebé mak ha'u lee, iha ne'ebá iha operational database, analytical database, data warehouse, distributed database, end user database, external database, hypermedia database, on the web, navigation database, in-memory database, document-oriented database, real-time, ho relational database. Se ita-boot sira atu komprende kona-ba operasionál to'o iha relasionál, ita-boot bele buka rasik took iha Google. Depois etapa atu dezeña database ida. Se ita-boot sira aban-bainrua iha planu atu foti konsentrasaun programming, oinsá atu dezeña database ida, mínimu ita-boot presiza tuir etapa sira-ne'e. Sia, ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Presiza etapa 10. Bele mós liu, bele mós la to'o. Depende tuir ita-boot ninia planu. Mas mínimu, ita-boot tenke hatene planeamentu uluk tiha lai. Database ne'e, database saida mak ita-boot atu uza. Define ninia sistema. Aso sistema ohin ita-boot atu uza software saida atu kria, ita-boot atu uza database DBMS modelu oinsá. Depois analiza no kolekta data. Se ita-boot planu ita-nia database saida mak ita-boot atu uza, depois define nia sistema saida mak ita-boot atu uza, ita-boot analiza no kolekta data ne'ebé mak ita-boot sira atu hatama iha database. Hotu ona ita-boot design. Design database bazeia tuir planeamentu, sistema ne'ebé mak iha, depois data ne'ebé ita-boot atu hatama. Dezeña database hotu ona, agora ita-boot tenke dezeña fali aplikasaun. Tanba saida mak ita dezeña database ketak, aplikasaun ketak, tanba database ne'e só bele lee de'it, ou só ema ne'ebé mak komprende tebetebes kona-ba database mak foin bele uza database ninia design. Maibé kuandu user baibain, ema ne'ebé mak hatene uza de'it, end user ohin, kuandu ita-boot akompaña ida-ne'e, end user ne'e la komprende database ne'e ema halo oinsá. Sira só hatene uza de'it. Nah. To'o iha ne'e, presiza kria ninia dezeñu ninia aplikasi. Aplikasaun ne'ebé hafasil user atu uza ita-nia database. Hotu ona ita kria uluk lai nia prototype. Prototype ne'e hanesan uji coba atu uza hodi koko ita-nia database ho ita-nia aplikasaun ne'e connect ba malu ona seidauk, iha kompletu ona ka lae, iha frakeza ruma ka lae, se iha frakeza tenke hadi'a. Se kuandu hotu ona, hela implementa. Se implementa ona, ita presiza atu halo konversaun ba data. Ezemplu, ita-boot sira atu halo database kona-ba livru. Livru manuál sira tenke muda ba iha dijitál. Presiza konversa, halo konversaun ba data ba iha livru ninian, husi livru manuál, tenke scan, muda ba iha dijitál, hatama ba sistema, hatama ba ita-boot database, liuhusi aplikasi. Hotu ona saida, testing. Hatama hotu ona data, konversa hotu ona, testing. La normál ka lae. Depois de ita-boot sira implementa. Ikus liu halo manutensaun operasionál. Database presiza nafatin buat ida manutensaun. La'ós ita-boot sira halo hotu tiha ona, ita-boot husik de'it. Tanba saida mak tenke manutensaun? Tanba dala ruma ita-boot database nakonu ona, iha error ruma, error tanba ema ninia sala, tanba user, end user ninia sala. Ita-boot tenke haree ninia manutensaun. I depois apaga lixu, fó error ne'ebé mak iha database laran, dala ruma ema klik sala, bele akontese. Ou se lae, manutensaun nia funsaun atu upgrade. Ezemplu, ita-boot agora daudaun uza MySQL. Ita la hatene tinan 5 tuirmai MySQL ne'e ema sei uza ka lae. Se karik depois de tinan 5, hotu-hotu uza ba PostgreSQL, entaun ita-boot tenke halo update ou halo migrasaun husi MySQL nia data ba iha Postgre. Ne'e mós salah satu ou funsaun husi manutensaun operasionál. Atu nune'e ita-boot database ne'e, ita-boot nia aplikasi ne'ebé uza database, bele uza nafatin. Ezemplu seluk husi life cycle database ninia etapa atu design mak ne'e. Iha ne'e sira fahe ba modelu husi ba etapa neen, maibé iha etapa neen nia laran ne'e sira fahe ba barak tan. Hanesan presiza database initial study. Estudu inísiu, planeamentu uluk tiha lai. Analiza kompañia ninia situasaun. Karik ita-boot sira atu halo aplikasi ne'ebé mak presiza database karik. Analiza tiha lai kompañia ne'e hakarak saida. Define ninia problema ho ninia constraint. Hotu ona define nia objetivu, database ne'e atu halo ba saida. Ne'e estudu inísiu, kuandu ita-boot atu halo database ida. Hotu ona define nia scope and boundaries. Define ninia área. Ezemplu, atu halo database kona-ba kompañia, sei lá, kompañia hanesan loja karik. Entaun nia scope, nia boundaries ne'e, ba de'it loja, ba de'it sasán, ou ba de'it ninia funsionáriu, labele halai fali ba kompañia sira seluk ninian, labele halai fali ba iha buat seluk. Tenke iha nia scope ho nia boundaries. Tenke batasi. Labele luan liu. Hotu ona ita-boot sira kria ou design nia database. Kria uluk nia konseitu. Hili ita-boot atu uza DBMS saida, hanesan ohin bele SQL, bele Postgre, ou bele uza SQL Server konforme ita-boot sira. Hotu ona create a logical design. Ikus liu mak foin create nia physical design. Logical design ne'e kria nia konseitu tabel, kria konseitu relasionál. Hotu ona foin physical. Haree nia overview fila fali. Fila fali ba ida ohin. Depois implementasaun load, install DBMS. Deside tiha ona to'o, hela instala, depois kria, depois halo konversaun data sira-ne'e. Ezemplu, kuandu kompañia hanesan ohin loja, tenke muda loja nia presu, presu sasán ne'e loja fa'an, ba iha digital hotu ona. Hotu ona test. Test hotu ona fine tune the database, haree. Hatama hotu kedas, obriga database ne'e para servisu maka'as kedas. Ne'e testing nia servisu. Atu nune'e ita bele haree, atu nune'e ita bele halo, ita evalua fila fali sistema loos ona seidauk. Se karik iha fine tune ne'e orsida iha problema, ita tenke evalua fila fali, hadi'a fila fali. Hotu ona nia operasionál. Produce the required information flow. Esplika ba kompañia na'in katak aplikasi ne'e uza primeiru ne'e hanesan ne'e, to'o hanesan ne'e, remata hanesan ne'e. Karik iha problema, ninia mekanizmu atu hadi'a mak ne'e. Ne'e ita presiza tau nia prosedur. Hotu ona introduce change, make adjustment. Halo mak hanesan. Maintenance and evaluation. Fila fali kuandu ita-nia database ne'e tuan tiha ona, ita tenke modifika, update, ita tenke introduce ninia mudansa. Tenke haree, oh, nia muda iha ne'e, tenke troka iha ne'e. Ne'e database lifecycle nia naran. Nah, DBLC. Software database. Karik ita-boot sira atu haree, software husi DBMS ne'e mak ne'e. Iha MySQL, SQL Server, iha ida-ne'e MySQL, ne'e Access, ne'e Postgre. Kuandu ha'u biasa uza MariaDB, ne'e mós di'ak. Ou MongoDB, Oracle Database, sira barak database, aplikasi ba DBMS ne'e barak la halimar. Nah, maibé ida-ne'e mak rata-rata ema koñese mak ida-ne'e. Ne'e koñesida tebetebes. Kompañia boboot sira kuaze uza ida-ne'e. Oke. Benefísiu, ba karik ita-boot sira, database ne'e benefísiu saida? Primeiru, database nia benefísiu ne'e atu halo lalais no halo fasil ita nu'udar user atu hetan informasaun. Se ita-boot imajina to'ok kuandu ita-nia informasaun ne'e sira iha gaveta, sira iha almari. Rai do, rai livru ba, rai, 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 rai. Tinan lima, tinan neen, hanesan ne'e mak foin buka fila fali. Ne'e komplikadu tebetebes ba ita atu buka tuir. Kuandu uza database, ita iha aplikasi atu buka, hela search. Hetan ona, klik asesu. Segundu, hamenus redundansi data. Dos DTA, ne'e hamenus redundansi data. Redundansi data ne'e duplikasaun ba data. Ita-boot sira imajina kuandu iha eskola ida, la uza database. Kuandu la iha sistema redundansi data. Ema naran Januário bele rua, ho NRM mós bele rua. Kuandu la uza database. Maibé kuandu uza database, ita hamenus data ne'ebé mak dupla. Ne'e mak hanaran redundansi data. Depois multi-user. Ema hotu-hotu bele asesu iha tempu, iha oras, iha fatin, no iha kondisaun ne'ebé mak hanesan. Nah, Ha'u asesu iha ha'u-nia uma, kolega seluk asesu iha nia uma. I oras ne'ebé ita bele asesu database ne'e hamutuk. Tanba katak iha ligasaun, ita bele ligasaun ba malu. Asegura data. Kuandu asegura data, ha'u la ko'alia 100% bele di'ak, maibé nia benefísiu. Ezemplu, kuandu ita-boot sira iha biblioteka. Biblioteka ne'e kan kuaze livru barak, surat hambar. Ita la muda data ne'e ba iha dijitál. Karik ai-han biblioteka, surat hasil ne'e ba ai-han. Oinsá ita bele salva? Kuandu ita muda ita-nia livru ne'e ba dijitál hotu ona, save database ona. Ita hela foti de'it ita-nia komputadór hotu ona. Depois agora mós iha buat ida sistema cloud, sistema ne'ebé cloud ne'e hanesan data ne'ebé ita save iha internet. Ezemplu, ita-boot kuandu haree Google Drive, ne'e ita bele uza, hodi asegura, ne'e database ida hotu. Depois poupa armazén data, poupa armazén data. Ita la presiza sosa tan mapa, la presiza sosa tan armáriu. Ita tau de'it iha data ida, iha komputadór ida, hotu ona. Depois data sentralizadu. Atu buka data la ulun moras tanba nia rai, nia maneja iha fatin ida. La ketak-ketak. Ne'e naran data sentralizadu. Depois fasil hodi dezenvolve aplikasaun. Ita-boot iha database ona, ita-boot hela halo nia aplikasi de'it. Ezemplu data, halo database kona-ba livru online. Oke, agora nia database iha ona, hela ita halo de'it aplikasi ile berari. Hotu ona, fasil para atu dezenvolve. Kuandu iha database, hela halo nia aplikasi la ulun moras ida. Tanba ida ulun moras primeiru database ne'e tenke di'ak hela mak foin ita bele halo aplikasi. Fila fali ba ida ohin, ita-boot bele haree ne'ebá, ita nunka dezeña uluk aplikasi mak foin buka database. Ita dezeña uluk database mak foin dezeña aplikasi. Ita-boot haree ne'e. Antes ita kria physical, ita tenke halo uluk lai nia logical. Antes ita atu halo, ita tenke instala tiha lai, ita tenke kria tiha lai database ne'e lai. Mak foin ita halo ninia. Data, ezemplu ita-boot halo prosedur, halo buat sira seluk. Database mak uluk, mak foin sira seluk la'o. Nah. Ita ohin ko'alia nia benefísiu, agora ita ko'alia kona-ba nia obstákulu. Database nia obstákulu saida? Ita ohin ko'alia nia buat di'ak, agora ita ko'alia uitoan ninia buat ne'ebé mak ladún di'ak. Primeiru, presiza rekursu umanu ne'ebé hatene duni konseitu database. Hanesan database administrator, database designer, database programming ne'e naran. La ema hotu-hotu bele halo database. Só rekursu umanus iha nia área. Ne'e obstákulu ida atu kria database, maibé oportunidade ba ema ne'ebé hatene iha área informátika. Kuaze ema informátika pasti hatene oinsá sai database administrator ou database programming. Kuandu nia foti duni konsentrasaun programming nian. Ne'ebé la ema hotu-hotu bele, doutór la bele halo database. Juís la bele halo database. Maibé tékniku iha ninia área hanesan informátika, liuliu ba iha database administrator, database programming, mak bele halo database. Ema sira seluk hela uza de'it. Ne'e primeiru. Segundu, ita haree fila fali ba komponente database ninian. Ita presiza hardware, presiza hardware ne'ebé maka boot, no nia presu la baratu. Nah, fila fali, hardware ne'e ha'u prefere liu ba server. Tanba dadus rai iha server laran. Server nia presu la baratu. Nia server ne'e la'ós komputadór. Nia fíziku hanesan komputadór, maibé nia la'ós komputadór. Kuandu ita ko'alia kona-ba hardware, ita presiza hardware ne'ebé mak bele suporta ita-nia database. Se database aumenta boot liután, karik kompañia boboot, ezemplu hanesan Amazon iha mundu ninian, ou hanesan Google ne'e, ninia hardware la halimar. Ne'e boot tebetebes, karun tebetebes. Kada tinan ema sempre troka, sempre modifika, tanba aumenta ba beibeik. Nah, hotu ona karik ita halo hardware, ita presiza manutensaun, manutensaun ba database no nia hardware tenke rutin. Kada semester ou kada tinan. Ne'e obstákulu, ita labele halo tiha ninia database husik de'it, hela uza de'it, lae. Ita presiza manutensaun. Fila fali, karik ita presiza manutensaun, ita presiza mós presu, ita presiza mós osan. Hela baratu, fila fali. Kuandu buat ruma aat, ita tenke troka hardware karun uitoan. Depois software database balun ne'ebé mak iha kualidade di'ak, nia presu la baratu. Fila fali ba ida ohin, oke, ida-ne'e. Software database nian balu gratuita, mas balu tenke selu. Fila fali kuandu gratuita ne'e iha ninia di'ak, iha nia la di'ak. Nia di'ak ne'e tanba gratuita. Nia la di'ak ne'e tanba dala ruma ninia seguransa mak ladún di'ak, ninia kompleksidade ladún kapás. Kompañia boboot sira kuaze database sei sosa. Hanesan MySQL Server, MySQL, Oracle, ne'e sira sosa. Depois nia presu la baratu. Fila fali presiza kualidade, iha presu. Ida-ne'e mak hanesan informasaun ba ita-boot sira kona-ba database. Kle'an liu ba ita-boot sira sei aprende iha matéria programming, koñesimentu ba baze dadus ninian. Ida-ne'e hanesan matadalan ida, odamatan ne'ebé ita-boot sira atu koñese database ne'e oinsá. Se ita-boot iha perguntas kona-ba ha'u-nia esplikasaun ohin, ita-boot bele husik hela iha komentáriu. Oke. Mak ne'e de'it, ha'u hato'o ba ita-boot sira, obrigadu. Hasoru malu fila fali iha vídeo sira seluk.